El cual es. Tervist õppida. Et kui näiteks ema peab kuugi minema, kus on iga, siis võib lapsenastele viia. Seal lastes mängida. Ja ta aga saab siin. Et emme saaksid tööle minna. Lapsed ei kodus segaks tõste töö tegemist. Et õppida. Kui koolile, et sa saad targemad ja siis tead, ja siis nagu oskad lugeda. Mõtlesin seda, et ma olen nii elevil, et millal ma saan oma kontsakingad jalga panna. Sellepärast, et näiteks, et kui koolis hakatakse käima, siis mõned asjad, mis lasteaias on juba olnud, need võivad näiteks koolis ka olla. Sellepärast, et kui varemad teevad teed, siis nad ei saa võtta tööle kaasa. Sinna paneme lasteaeda. Siin saab mängida ja meil on lõbus. Teie pärast saad õues mängida, sõita tõugetaga. Et nad saaksid eelkooliks valmistada ja kui nad eelkooli lähe, siis kooliks. Et teie vanemad saaksid tööl käia. Et ei peaks üksi kodus olema. Jaa, mulle meidib üksi kodus olla, kus on isaga asja teha. Nad ei oska ise süüa teha. Mina oskan, vaskan purksida. Mina. Sellepärast, et emme lissid on ära olnud, et sa ei saa üksi kodus olnud, sa võid midagi ohtikat võtta. Ei, väiksed lapsed ei ole üksi kodus olnud. Mulle meeldib siis kõige rohkem lastes olla, kui on natuke vähem lapsi. Sest siis nad ikka olju on ju last. Tarvaks saada. Et õpitakse tähti. Arvutatakse, õpitakse numbreid. Jah, ja sellepärast peab tarvaks saama, et kui sa tööl lähed, siis sa tead, mis asju seal teha. Ja õpitakse luutu ja kuubikud ka. Kui siis saab palju targemaks ja saab uusi asju õppida. Ja lood ka uued sõbras. Siis saab uusi asju teada. Näiteks matemaatika kohta. Õpib lukema, arvutama. Kui inimesed on rumalad, siis neil on halb. Et laps saaks õppida. Kui ei oleks kooli, siis kui laps on suur, siis ta ei ole jaska midagi. Siis tuleb aega õppida. Siis ta oskab rohkem lugeda ja neid teisi tähti õppida. Et koolis ei tohi puuksutada. Udu võib minna direktori juurde. Et ta saab saada. Ja eesti keele tund on ka. Et õppida. Et saata targemaks. Õppida, targemaks saata. Et seadusi õppida. Esimene klass on lihtne, teine klass on lihtne, kolmas klass raske, neljas klass raske, kümnes klass juba. Noh, keegi läheb raskemaks ja siis järjest targemaks läheb. See muidu sa jääb rumalaks ja sa ei tea, mõnesid asju sa ei saa lasta ja õppida. Siis sa saad veel targemaks. Igasuguseid tunde ka keemia, matemaatika. Liikumistund, laulmine ja siis järjest targemaks. Keha isegu. Paletid. Ja eelkoolis sa pead õppima tähti. Ja numbreid. Vanasti oli koolis juhka asja, et kui keegi lollitab, annaks selle lindiga. Minu ime. Ja lahke. Tule. Ja ma ei tea. Ma võiks lubada natukene kontrolltööd uuesti teha ja lahke. Tule ja hea.
kiusaaminen ei kadu millään tavalla. Tämä on todella iso pahanta. Aika missä tunnin opettaja? Kenkaa. Matematiikkaa. Mulla on mennyt kenkaa ylikköitä. Mikin se mikin, kun mä tein vaan mikin se treenina, se on se mene, se. Mulla tehty kotuun rentsissä, kun mä vettin vuoden. Sujaa. Joo. Jätkö? Joo. Mulla meni loumistunta. Merlä. Et lue kaksi sana juttu. Takki. Tore. Mulle meni Evelin. Tule. Lepus. Minä katsotaan ensi klassi minä ja se on Markus opettaja poi ja tämä on mies. Minun emmelläs töissä oli kaksi on yksi kasvattaja, jossa oli kaksi mies. Yksi korto oli niin, että Merle ja Evelin voisi minna kuskille kohjuuma või kuhkille. Ja siis uks oli lahtisin ja siis ja siis on bussid ei kuulnud mingit häält ja siis bussid hakkasid tulema. Siis bussid tulid voodist välja ja siis lõpuks tuli Annabel ja kutsus teiste rühma õpetajad. Ja siis tuli lõpuks Evelin ja Merle ja siis nad bussid said pahandada. Mina ei saanud. Mis? Sina aega saanud pahandada? Kui koolis tehtakse midagi halba. Ja näiteks see juhtub juba mitmendat korda, siis viiakse direktori juurde. Kui koolis keegi kiusab, siis mõned lapsed võivad ka peale tunde jääda. Ja minu, see on koolis, kus mina käin. Mäga koolis. Tegelikult keegi see ei pahanda. Kui midagi juhtub, siis tegelikult pole hullu. Siis me ise korrastame ära. Õpetajad neile sükseid asju, mida me praegu te uskame. Näitame, no mis tähed, aga ikka peaks tore ikka olema sükke. Mitte mingi range. Range on sükke, nagu ta karjub kogu aeg. Kui keegi lollusi teeb, siis karjub. No siis ei pea karjuma, vaid peab normaalsesti ütlema, et ära lollita. Mitte mingi rõõtma. Karm peab siis, kui midagi halba juhtunud, läheb kuskil põlema või midagi sükest, et karjuma midagi. Tore ja lõbus. Kes mängiks lastega? Kes teeb tuju heaks, et oleks lõbusama õppida. Mina tahaks saada politseinikuks. Niimoodi nagu tähtsad tööd. Kuigi ma tean, et politseist saab vähe palka. Nad riskivad väga palju seda eluga. Ratsa treeneriks tahaks saada, siis ma tahaks kosmeetikuks ja must kunstnikuks. Mina tahaksin saada kiirabiks, politseiks ja kokaks. Sest mulle meeldib nagu süüa teha ja... Inseneriks. Ehitada. Inseneriks. Politseinikuks. Meistetajaks. Loomaarstiks. Fotograafiks. Jalgpallitreeneriks. Ei, ma tahan mängijaks saada. Mina rahtaks mängijaks saada. Fotograafiks. Ma tahan saada maailma parim mängija. Siis ma saan palju raha ja osta jäätist liiga palju. Politseiks. Siis on nii palju rikkavaks. Ja kui keegi mind tuleb kiusama, nagu mingi tugev mees, nagu siis ma saan olla haiget teha tagasi. Kõige paremaks ja kõige kuulsamaks jalgpalluriks Eestis. Kõiki keeli peab nagu õppima ja siis kui sa oskad neid kõiki keeli, siis seda paremaks jalgpalluriks ja seda hästi sa räägid, nagu peab hästi rääkima, et kui tulevad mingised võistlused, siis seda teise meeskonnaga ka rääkida. Balleriniks. Siis mulle meeldib tantsida. Selleks peab palju harjutama. Kokaks. Sest me meeldib süüa teha. Sest mõnikord sa kohe ei oska neid sööke teha ja siis on raskem.
viitin tehdä paremmin työtä. Mun päivä voi leivää eri kujun pitääkään. Tämä on paljon. Kolpaan uudeksi. Lomarstiksi. Auttaa paremmin posiksi. Ja mä en pidä siis mitti mitäänkin tekemään. Voisi jäädä pinnaposia, vaan mä kyllä paljon. Mä oon ollut mun isällä Jätevalles. Että kun mä mulle takaisin, niin siis mä saan mitä vastuun. Muistaakseni mitä me teko? Ostan saa ja jouluaisto. Mulla on kaikki jäätiset ja nerfpyssi. Mä annettaks lasten fundille? Niin sillä perusti. Se on lapsetus, se on haiket ja mä tahtisin, että terveks saaksit. Ojakseta ja siis saa V-rahaa ja siis ostaaks mitäänkin pleissaa. Lähäks reisillä? Koko V-rahaa ja siis alkaa ne sillä kun tekemään minkin Joonistan vielä ja kun mulla oleks tuhat rahaa, kun mä ostan sinne kotoon, kun paljon sun lelu on. Lasten fondilla on nättäks. Minun rahaa saas kyllä rahaa. 164. Ostan itselle töö. On teettämä. Ostaaksin paljon syyjä. Paljon paketteja. Siis että meenä. Mä ostaksin 67 pakkis pakette ja 30 hiusun pakki. Mä ostaksin kalmiina ja rupuuse. Kun oleks mul paljon raha, mä ostaksin tälle hea auto ja basseinikoju ja hea koduiluse. Et kui ma nii rikas olen, oleks mul miljon või mingist nii palju raha. Või siis ma tahan perele kõikidele nagu niimoodi ilusa maja aasta, kui ma nii palju ja tahan ilusa normaalse auto aasta. Ostaks mängu asja. Üks loom, kes liigub. Ostaksin laptopi, mida ei saaks. Ossa saa juures. Saa juures saab ainult ühe suure pitsa vastu. Toitu. Kooke. Näite. Osaks leetivad autsi. Kui ma on liiga kole ja liiga rääbakas, siis selle eest saab, kui mingi maja maksab 1000 eurot, siis saab selle eest maksta. Et siis kui on palju raha, siis saab näiteks kuhugile uhkele reisile minna. Ja mina lähen ka kohe, kui ma lastega lõpetan. 2 päeva lähevad mööda ja 3. päeval ma juba lähen Kreetale. Mulle meeldiks ellu oli maja, et see maksab ka nagu täpselt väga palju. Sõga? Ossa sulle. Teelt ei ossa. Tajast natuke üle. Sealt ma tõemad 200. Aga kui on 300? 300. Tal on 100 eurot. Ei, ma ei saa mõelda. Ma tohen 100 eurot käest. Sellel puudu välge tulevik.